Ramri Island. E dhiya yián Bormar bout dhár loiyóre bicí dháke. E dhiya yiánoré kuñíror zoriya kintu bicí hótara lokop loiyóre saá zade ekkán dhiya. Ze sulor mazé Second World War óiye, é sulor mazé Japanor 1000 militeri é dhiya íbar hañsattú áñçi áñçiyóre arekkán doriyar mazé zaiyóre buthor sófor loiyóre nizor góror mazé aái zaibólla bóliyóre fáicela goijjíl. É sulor mazé itará doriyar mazé zaiyóre buthor mazé ki uçíbo, ítarar uore hodún eén kuñíre hámola goijjé, ze kuñír bicí hótara, 1000 militirittú 500 foijjonto militiri ókkolóre ziañta hái felaiyé. É hotá yíanoré kintu World Guinness Bookor mazé foijjonto rikod goijjé, kiyólla hoilé insánor zindigir mazé beggúnottú aró hótara hámola kuñíre goijjé dé íba óilde Bormar ze ekkán Ramri dhiya asé, yíanor mazé Second World Waror mazé Japanor ze hodún militiri asé, íinoré goijjíl diya. É loti éto boro hámola insánor uore honó kuñíre aijjó foijjonto nógoré. Cúkuriya onará añár bídiyoré zeilla sapot gorór yíanolla bóliyóre. Assalamu alaikum.